އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ތަޢާލާ ވަބަރަކާތުހު. ވަކާސް. Leori sendelia na harina izi hadisi zai, haswatani i maintenance yahe ordinateur. Yaka kila mtru ilo kauka jamba na ordinateur. Wawe usoma wa informatique, wawe kusisoma, wangina, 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 quel que soit domaine mwisomao, be mna besoin à une certaine astuce. Wakati ordinateur ke senda fetre, ina lenteur. Trongo kasi fonctionner hale, lazima ni modi halwa kuyona hale. Vavo mtru madzondisa ujiposer ma question, ordinateur yangu, ordinateur yangu, lazima nikemo pare mtru andana uveyo, ayangalie, et cetera. E lazini, ka kila mtru anisuivio vavo kasina besoin tsena, andave mtru ordinateur yahe mana ntrini. Yo nde ntrongo ridjo découvrir o, harina ezi dakika zo vavo zidjao. Ntrongo ya handa tsifanya video ya mwando ya présentation. Tsitia vavo harina i video ya présentation yo. Nisielewa uka jamba, wao wantru ilo kauka jamba wadji abonner. Alhamdulillah Rabbil Alamin, rishukuru ya murshidini wa mwando waye kadaliha ono. Vavo na wasali ilo kauka jamba wao raha kashinda abonner be waono tu video. Bon, nisiwa encourager uka jamba ishe ndo yoni. Ka kila mtru kasielewa ntrongo itsoko yonse ya pasa na ordinateur yahe kasina besoin a demander tsena technicien, waye mwenyewe atsoshinde gérer. I ntrongo rakefanya harina i tuto yo ntrongo ndzima, kareme i Windows. Windows yo nde mwa symbole unu alo vanu halini, rimkilike Windows ino vanu halini, yo nde iromba Windows. Be i symbole ini myono vani, ina naja o touche ya Windows. Rireme vavo, rireme ne R. Wakati rarema i commande yo, raja rireme juste pourcentage, rireme TMP, pourcentage encore, ja renda ringalia izi fichier. Woloka uka jamba wami yangu machine madzati katsi nettoyer. Wakati harina uweja na wakati rafanye tuto. Vavo rilazini kapvwasi fichier nyengi, vanu halini zinde zi fichier zai leo vanu wami naja djiconnecter, yani yangu uweja naja djiconnecter zi fichier ilo kamba rizangia. Yatsoka nzuri ka kila mtru kayona yoho, anangalie tuto yoho ila ajue adji rappeler. Vavo hundre hijo ngia vani, risije rireme i contrôle na i A, risélectionner, rije rireme i delete, supprimer, au cliquer directement mba supprimer. Kawasi tamu. Ejo dji afficher halini, nde ule huka jamba usikoche directement vanu halini, neka huka jamba neka wa fichier azidjeledzo, atsozidjeledza bo wakati wo, ejo dji démarrer. Automatiquement atsozima, vavo usikilike mba ignorer. Vavo waye, izi fichier zo adjeledza dès que redémarrer machine, atso supprimer ze fichier zo automatiquement. Vavo rija rijue hadisi yo. Rilazini risije rende harina point ilo kauka jamba yo muhimu swafi. Ka kila mtru aijue nde ivi, risija harina i système. Disque yangu tsi yanu, we disque D, we disque C. Harina disque C. Nisije nikilike omoni we disque C. Nije harina i Windows. Bon, na ritsahe ritrie mwana loupe ile wantru waone fete fete. Loupe. Voilà. Harina loupe ntrongo ya mwando raje fandi. Rija rikilike harina disque C. Mkamweno ule risija harina vanu halini rihiro uka jamba ntrini. Windows. Bon, loupe. Voilà. Rija harina Windows, rije rikilike harina Windows, rije rishuke harina zi fichier zini. Izini fichier système zo totalement fragile, vavo ka kila mtru ilo kauka jamba hazi manipuler lazima nike mba angalie fetre bwana ilo kamba nderendao. Vavo rije riparse harina fichier ni. Ini myono vani na ikadza i souris vani, ujo uikilike vavo. Uikilike forcément atso hudzisao parce que izo fichier système katso kubalia directement mba uzibuwe. Bo sijo rema mba continuer. Rerema mba continuer. Toujours une uka jamba omoni vanu halini wa fichier nyengi za msinadiri. Sivungudza i loupe wa utsaha. Bon, mone uka jamba kweli omoni wa fichier nyengi za msinadi. Avo remungalia msona mba vilugula fichier lo. Mushange ntrongo be. Zo ra vanu hale ni rôle yatru ndo iyo, risirema i A, i contrôle na i A, risélectionner, rizime zi fichier zo. Bon, msishangae be kapvatsi djiri tsena ndrongo hari ne mashini yanyu yo à 100%, isitsani mbe no handi uka shamba renge zidhwamana zahe izi habari zo. Vavo, renda rizimi baadhwi ze zi fichier zo zidje ziri permettre wasi ukana mbe mashini, parce que mashini wakati iyendrao, yo itélécharger à la fois mise à jour, be yo ingalia naka kila shindru shilo ka shamba sha obsolète, angalia wanu anda ishi stocker. Rongowa hule fichier zitélécharger en ligne. Wakati utélécharger zistocker, ridjana harina étape ya uka shamba wakati mashini ifanyao mise à jour naka kila ndrongo ifanyao, lazima ngeme kena wahanu ende idéposer zo ndru zile ya majaha yale, wayo ndo yangulidza hule. Vale hule rende nda rizimili ya majaha yale anda hiyavelea. Vavo yo ndrongo ilo ka uka shamba itsongese mashini ijende. Mana wakati mashini ilo na fichier nyengi, lazima nikemba vale ya pwatso ifanye ntrini? Isije jidémarrer, ina yankili yayo irwa mba RAM, wodo mndru ilo ka uka shamba dafikiri wode RAM na et cetera. Vavo ezi processus zayo zile ne fonctionnalité zayo zile, lazima nikemba zije zinzanga zidétecter pia ka kila pvahanu kuno shindru itsahe shijue uka shamba ntrini. Vavo waye, le fait ya uka shamba adjiconcentrer ahufanye hazi yaho ile waotsahao haifanye. Kasijua afanya directement hazi, be vavo ha obligé afanye ntrini ka kweli. Ha obligé aje ashongedze le mule, mule na mule, rabuza adémarrer pia zi processus zile. Ata ake ana tatu kana mane ko demande shindru fulani, anda shizungu rabuzi le hule neka kashipara, wande wahanu wangina anda shitsahe. Vavo rizimi étape yo, vavo risedja tsena harina étape yangine ilo kamba ya muhimu tsena. Rizidje ritape Windows inu. Ridje rireme harina vanu directement mba CMD. Ridja tape CMD, risidje ricliquer, rifanye clic droit. Harina i CMD ini, ridje ritape exécuter en tant que administrateur. Vavo ridja rivalider mnyawewo, wakati radja mtape en tant que administrateur. Bon, rilazini musona riwaswili vanu. Riwaswili vavo introngo yatru ya lazima nikemba asidje rifanye. Lazima nikemba ridje rinettoyer tsena baadhwi za fichier. Ini pia ndrongo rifanyo vanu, sawasawa na wekana antivirus. Bon, antivirus lazima nikemba afanye ntrongo mori uzuzu, be wakati antivirus najo nejo kantro moni wetu ata clé tsoko yonsi mora Avast, Slack, mwenke memba haraka, menace, masoha, jau, et cetera. Zile ta wawe upuhero ona vale, waeda leo nezi virus zile, mana ile shinu sha programmewa na mwanadamu, introngo ile aifanyao, de ini kama wasi rifanyo moja na moja vanu kwezi. Vavo introngo wasi rijo accéder ndi. Rilazini vo risidje ritape vo harina commande zangine. Commande ya mwando, wasi ritape harina vanu halini mba dir espace, ridje ritie slash, ridje ritie s, rivalide, ok. Vavo risimwambia uka shamba anda ngale zi fichier zilo, fichier système, ne zi fichier za salelo ka uka shamba zo za inutile hule za stockewa pvahanu na pvahanu pvwangine lo kamba karishindi wajua zo za lazima nikemba rize effacer. Asondo zunguha, be aussi, asondo effacer ka kila fichier lo ka uka shamba isi empêcher système be ende fete au ka kudjiri mise à jour pvahanu au wa redémarrage ya shinamna ya logiciel au et cetera. Pia zindrongo zo, asondo zima. Mwe mongalia, mwangalia mpape mkanga chiffre, yani chiffre djengi la octet lini mwe molo na vanu halini na mngalie zi fichier, mngalie ne nombre de octet ini ilo ka uka shamba diangiwa vanu. Ce qui fait que, yani zo espace ilo ka uka shamba zo zikazirengwa tu za kongamidziwa harina fichier. Zo fichier nyengi nde zakozi occuper. Du coup, vavo i machine yangu ilibérer nezi fichier zo, ite lazimi ya totalement tranquille. Vavo risidje rende hale ya lazima nikemba toujours mtu a améliorer i machine yahe ijue yende fete. Risenda tsena harina commande zangina. Murshidini turini tsina twama uka shamba utojiviwa hamsinati mana kutsoka na machine tsena yakana problème, insha Allah. Risenda harina commande yangina devi kwezi. Risidje ritsahe uka shamba neka usitsaha unettoyer i disque D yaho. Usitape presque le même commande, mo usidjo towa espace, udjo tie disque D, wakati wo valider. Bon, du coup, waye atsofanya i hazi ndo yoyo, be Lazima nike mwangalie ukaja ukena sûr ne disque ne zilongo zasalia pia zo wakati wo ujulo zitape. Apvasa pvanu yangu yo tsitia mode ya ukaja amba wayi katsokubali automatiquement ukaja amba airenge, pvapvo du coup de mana mweno wao. Be, neka usitsaha ujo ufanye scan complet yahe machine, ya analyse complet yahe machine, lazima nike amba je tape commande tsianu, sfc, /scan. Et puis valider directement commande. Et je valide commande. Pvapvo waye atso lancer directement ye analyse. Pvapvo ana a lancer analyse. Waye aseno analyser de fond en comble ka kila pvahanu ya lazima nike amba pvo analysewa. Ata mpaka aja waswili 100%. Ejo waswili 100%, pvapvo yani raswili mbe ordinateur yo ya mori renda rinunua pvasa dukani, rijo irumiao. Yani pvapvo rilawa mzaha ukaja amba imashini yatru relazini kaisina erreur ndzima umoni rilazo, ça fait du bien. Oui, c'est ça. Pvapvo ritsorongoa ro ukaja amba yo nde étape ya unettoyer machine, wa siku zangina ritsodja rifanye ndrongo zangina kwezi, ilo ka ukaja amba zitsokana djau très intéressant. Be, kabla rakara la pvapvo, pvwa ndrongo ritsaho ningedze juste, neka itso mdjibiani mba mstsaha mwijue, au kamstsaha mwijue, au ndrongo yo hidjiri, au ke hidjiri, pvapvo ilo ka ukaja amba asifanya directement opération analyse madza isi hidjiri, juste nisilagua nani bo ilo ka ukaja amba wanu ndo wantru wangu ilo ka ukaja amba de munidjibiao, mana sitsaha mwaona taabu de mana zini zifanyao, de introngo de ini. Mwatsoona djidji, na ika mna réseau dagoni hanyu, réseau ya internet. Nyawe aja dagoni, au wantru mwesho dagoni, waja changer directement o mot de passe wahe connexion. Wejo changer o mot de passe wahe connexion, bon, nisirenga exemplaire ya wantru weli ilo ka ukaja amba wo toujours wao nidjibia, wo wandzani wangu walibwao. Mwejo hirwa amba Mushidini, waye Mndzuwani wa Shimanyasini. No mwejo hirwa amba Ali, waye Mndzuwani wa Shisima. Wanda, wo mfano de norenga, wanda djiri nyumba Mtsamdu wasisherehidza. Wantru wasoma domaine ya santé, rilazo pvapvo, wanda kendza oho, harumwa zilabo zao, wasitravaille. Be, unu monsieur Ali amdjeledza Murshidini hule, connexion isenda shinamna, a constater ukaja amba lazima nike amba changer mot de passe, le angalie neke connexion, kapvwasi wantru ilo ka ukaja amba angia harina connexion, asemtwambisha, aichange pvale angi dzina le adjiconnecte, be, waye alidala, le arenge ndzia, ahe yadzahe ni makele. Donc, wahano umodem ilo ka ukaja amba dolo, apvengine zila clé ukaja amba ule katsodjo wanda para câble, adzonya pvale, opvo wakati woneka ananga accès ya ukaja amba ashinde yadjiconnecte. Du coup, waye hani makele adala no mot de passe, atsofanya djedje, tout à part mot de passe, nyangu nyu makele hule lo kamba dalo, ata ambeleshedzeo Ali Mtsamdu. Suala lo nisilidjeleza apvo, ka kila mntru atsodjua antilie commentaire, amba hali atsofanyao, wakati uwo yo de tuto ritsoifanya umeso ka Mwezi Mungu apvendze. Pvapvo wahanda Murshidini bo commentaire zao zo mengoni mwa ezi ntrongo zitia udamu ha nguvu. Pvapvo nisijeleza apvo, wakati uwo ka kila mntru atsotowe suggestion yahe. Wakati uwo ridje ritsahe, ridje riporte solution ye ntrongo yo ritsoifanya meso, insha Allah. Kamalanda muri hale mzono wavo mba rende tariwaswili harina 87%. Vavo toujours yo nde analyse nendeleao, vavo yo nde dandi rinyesedza ukajomba kweli izi ndrongo zindelea harina zi conditions za lazima, karibu tsuhule vavo itsokoma. Vavo ihale rizirungu ukajomba domaine ini rindisa o B.A.-ba, parce que tsikatsindisa harina zi domaine za programmation et tout ça. Tsaona commentaire tsenu amba wantru wanangalia, presque wantru wanujua au juste. Vavo oloka ukajamba ma programmateur, bon, wantru wafanya domaine ya programmation et autres. Ma développeur haka washinda wa intéressé hana isheni. Vavo nzuzuri rindise harina B.A.-ba rehenda étape par étape, taka kila mtru eka na problème wasi tsahe azungu informaticien, eka kila mtru ashinde ajidébrouiller hali ya lazima. Vavo mode halo ka kila mtru asilale, mtru na abonné harina isheni. Tongelo ka ukajamba yo itsotsongesa zitrongo zatru zende fete kwenza jalla wa azza. Trenda ta alancer commande ya wisa analyse yo, analyse directement yo tsofanyisha hata mpaka itsokoma, wakati wo ajarenge machine ine, directement kati komo mtru urema exit, E, X, I, T, ureme entrée, itsolawa directement harina i solution ukajamba CMD. Yo terminal, vavo wantru wejo hira ukajamba command interface line. Vavo yo nde harina zi ligne de commande, bon. Yo domaine nzuzuri halisi. Utsozilagua usoni usoni vavo ka Mwenyezi Mungu avendze. Vavo ndo wami humbushuriani wakati mwema wa heri na baraka, itito njema ya heri na baraka, na mihuruma ukajamba ka kila mtru apara itito na essayer a partager wananya awanyese avantage yahe isheni, ili ka kila mtru aji abonné, itsongese umsomo wendelee, na ser pares encouragement. Woluka wa msiro ukajamba katunule alo. Amba ridécidé ukajamba rimservieni wanu wa Komori. Rike sasa wana wantru iloka ukajamba wao ndo wavenzeo iraha ya ka kila mwana Mkomori waye usoma. Heza nzima zweloka ukajamba ndazirenga vavo risimshukuriani. Na usarimu vavo na vavo. Ukajamba mji abonné. Mtru asangalie tu, ni mtru na abonné. Ili ka kila tito tsotiwao, imuwaswilie directement. Voilà, yo nde natsovenza ukajamba mfanye service yo. Vavo tsasiri waswili madza à 100%, vavo risireme juste exit. Et là, c'est terminé. Puisque le travail est terminé, karisina besoin tsena rumie loupe, risirenge harina machine. Vavo hazi yatru ikomo,